Borbomo. Borbomo. So, aipé asin soké thank you, ngoluké gutei takam okol Purna Momiti ফালৰ পৰা. So, dina. Thank you. Supak kul tatké ané tatné appíng kumpasugela airupé médírpénam lutatkolo video je supakké longé so ngo, supak sé Borkha Panggu Namoni Borkhamukh lokké Dokokana homojila lokké Namoni Borkhamukh Goroimari dolok Borkha Panggu inam aimala asindé arumbo lenna sém takam ké Purna official group sé supak Jengerai Tiniali so mutong kalegla da dukan gom bidung odokké sadung gom bidung bojar mon gom bidung dukan ne da gom Borkha Panggu ajin ommang émna lugel airup ainé mutong bidung sémpé moma appíng ilangkam dukan dok kalegla dudolo sé dolu oino sim akon akon dukan gom Majuli modun sok dukan gom airup ngolum ayala ayala supak video sém aipé ainé agéré sém bilangka émna bulu video je odokké sé Borkha Panggu ké légangé takam ké mépol turra dunam official sé mírkongém mago bidu je, sé dukan dukan dok odokké oino tani gom goktum goktum ngolu mírkongém bidak je, sém pori kanggela bidak je, airupé ajan konang ko kona je Borkha Panggu class 3 do bí, sém porila dung odokké sé scanner ém té scanner so sekse kai, supak kuta sém kapa hun sé scanner so, ma mírkong ko, ajak kumalik bite kémna Borkha Panggu ké légangé supak kulita sokko kumpaluk, odokké sém appíngé kadakbo, sé takam ké mépol turnam group sé, dukan dukan ém, joko ko dukan lo gal appí dém, ngo moimam langkap lamang, 100-or 1% ba 2% kopé, sé video sém bonai tak karon appíng Jengerai Tiniali so dukan appí dém video bonai lama je odokké sém kato, sé appíng bimaru ne kama, appí dé niksi dingné Borkha Panggu ba ajan konang ko, kangkanan konang ko odokké, appíngé ségom aru lédupé sekkai ommang kum sémpi émna dekkong ngolum asina ga ségom ko supak lutatsém sogolok Borkha Panggu ké lutatsém sogolok lugil ma.